Do you have affixes? All right, I'm giving you 10 seconds. 5, 4, 3, 2, 1. Let the battle begin. Take this mercy. Thank you.
mood for some treasure, matey. Warrior could use our aid. Run, boy! Let's liven up this place! I want to take this mercenary camp. Take down that hero now. Take this mercenary camp. Looks like your foe beat you to it. Let this be a lesson to you. We should enlist the aid of these mercenaries. They'll need to pay up first. Go grab it!
Fire that cannon. That one's not getting up. Victory in death. I want to take this mercenary camp. Nothing but rubble left here. Should enlist the aid seems we've reached an accord. Let's show your enemies a jolly good time. Show these landlubbers what we're made of! We've reached an accord. Let's show your enemies a jolly good time. This we should enlist the aid of these mercenaries. Don't wait for me. Fire, you idiots! I'm going to... Mostly for me.
surrounds us. Mayhem! Should enlist the aid of these mercenaries. We're on, boys! Ha-ha! Let's liven up this place! Keep destroying! Blackheart's got a gift for you! Keep fighting, warriors! I think they've had enough! Capture this mercenary camp. They're all paid up? Bah, who cares? Let's get to the fun part! Ha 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 ha